Buskangni election ganaruk sitsek layei kok banglairuk o kok ungkha 60 Kanchanpur constituency ni kok hingke bayap songnarok no teisa haino hailam sakphio borok official YouTube channel o hingke bayap songnarok joto sawini manghana buskangni election ni bagui joto candidates ni mung riwi rika hinui amte heke no chini bubagra chongoi rikha Kanchanpur bo Philip Kumar yang no baksa borok chini bubagra ni o decision no sajagi angui je bongni khani mote leader maya angui khakoilei tonglaikha hingke bayap song angtam sanai norok sawini manghana je bongni khani mote candidates maya angui borok khakoilei tolayu bayap song norok thangnai salo bo norok nugui manghana mandaio tamo angui kok banglaikha aro bo amte heke no je bongni khani mote candidates maya angui kok banglaimani rok amte heke no teisa khakoilei tonglaikhuwa Kanchanpur bo je bongni khani mote candidates maya angui ke ang kaisa kok sangna musungo norok khani mote candidates manmada hamjak na Greater Tripura Land manmani da hamjak gram sek chin tofani bagui chirik kapkabui norok no saifano se norok bujiya bubagrani amsek sakhamiang jak norok bahaisik bujiya hino khabai bubagra no hamjaka hingke bini je decision no bo sajagyang jakla khamung bubagra kuno jaga o bwsai oifano chini bagui chin tofani bagui one last fight khlainani hinei wansungmani rok no kisa khabai bujinani nango।